Sa pagpasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time, igwa na kita nin 3 minutos makalihis an alas 6 nin pagka-aga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. Maging food security ambassador, magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. 1, 2, 3, let's go!
Alright, marahida pagkaaga po sa Sendog Kabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan in Miyerkules. November 13, 2024. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan Sendong mga radyo as in cellphones. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi 1080 kHz sa EM band. Siyempre, sa pangaran ni dating konsehal Chigo Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, Lado Technical Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Basidalio, Bitalwin Dobolel. Sondong alas 8 din pagkaaga sa programang Tingog din Barangay Morning Edition. Duman sa mga may birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na. Duman sa may mga kamatian ko niyan, get well soon. Sa kabos na mga nakatutok na ko niyan sa satuyang programa, good morning po. Laumi na nasa maray kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dayman na oladainin anuman nakatibaadan na pigmamati sa sendong mga buhay. Tabi nga ni po tabi, diritso ang buhay, ang aning maging marhay ang bulos kan grasya oral daw. Bako disgrasya. Sige. Anyway, garo mainit kita ngunyan na. Pero may signal number 1 ang ngunyan. Dahilan sa bagyong si Opel. Ayan po. Dahil magparahara dit, sabi nga ni po tabi, an sa aga may sadiring kahaditan. Garo salbano man kita ngunyan sa kwan ano. May makuha kita dyan sa pag-asa. Okay, pandod. Sanet. Kumpira na so distansya. Yung kuan ko kasi nakuha ko digdi kasubang gidi aso kuan ini. Pero gusto kong maasabutan konsenso tracking. Pero an bagyo posible da po tabing tumama duman sa dating tinaramaan. Kung ikaduman an may harong duman na mapagibo kanin harong. Dapat siguro kuan na muna magtiyaga na muna sa evacuation center kung baga o kaya maki-star na muna sa mga partidos na medyo oro-arayo so mga maray-rayan palampaso na muna po tabi ining November. Palampason ta na muna ining November. Ta sunod-sunod yung bagyo an tama pati Darwin same. Tulo na baga baka? Tulo duman sa may Tipkan Northern Luzon. Tama iyo po tabi ang tama. Sabi nga ni po tabi kan mga gurang. Do, day man ki scientific explanation digdi. Tabi. Natadaan bagyo pag tuminama, kung saan tuminama, sa bilog din sang taon, halos dyan talagang tama. Iyo, dakulo na bagyo kita ngunyan, dakulo na bagyo kita ngunyan, patry daw, taday digdi pwede sa saro, tapi kung ini. Yan, yun ini. Yun na yan. Sarali ito dali. Sige daw. Alas 5. Yan. Basahon ta daw yun kung mabasa ta. Okay. Tropical Cyclone Advisory number 1, Tropical Storm Mani o Opel. 5 so bulletin ini 5 AM today tabi ang location kan sentro po Bicolon ko na inita pauri English pa ining pag-asa. Tanda na pauri English pa ining pag-asa kaya tropical storm na si Manyi now po tabi Opel
Ang sa iya po tabi ang sa iyang direksyon is moving west southwestward. Anong gustong sabihin kayan? Ikon ko na yan. Moving solnopan solnopan. Ala ko sabot kan, basta ang movement niya po tabi is west southwestward. Yan po ang sa iyang lokasyon po tabi as of 4 AM today, nasa ang sentro po kan tropical storm, pinagkakarkulo na ano ini? Bako ini si Opil eh. Bako si Opil yan. O yan. 54 minutes. 54 minutes ago eh. 2,210 kilometer east of Eastern Visayas. Arayo yan. Outside. Outside ako lang po. Bako yan. So, saro. Ano yan? Yan. Type. Yan si Opel. Si Opel. Yan. Ayan. Si Opel. Hindi mo kaya pag-asa mo na yun. Sa ralaunan laban. Ay, yan. Yun, no? Sige, madali lang. Paano pagpakini? Ibakta. Ano yan? Ay. Dit pa? Tama pa lang. Yan. Kung ini. Aram mong kung ano ini ta ilingon tadigdi. Bulletin si Mangi na naman ini. Alat. An hour ago. Oni na ta ngani na yan oni na. Alata. Ngani na ayos ini. As of 3 AM today, ang sentro po tabi kan bagyong si Opel Osagi, pinagkakarkulo susog sa gabos na available na data, nasa 495 kilometers norte-este kan Birac Catanduanes, or nasa 620 kilometers este kan Daet Camarines Norte. Ang saya po tabi na coordinates nasa 14.5 north, 128.7 degrees east. Ang sa iya po tabing maximum na sustenidong paros nag-aabot sa 120 kilometers per hour, as in gustiness na nasa 150 kilometer per hour. Ang sa iya po tabing movement is westward sa 25 kilometers per hour. Bena kanika tangan ina ko. Oli na. May mga huruhaylo pa ini. Basta may kuan nangon yan, may signal alato na ta aliong kulo ining sa kuyang cellphone. Ta igodigdi na nalibong ako digdikan. Pag-asa may mga high tide, may mga low tide. Ang kaipuan ko ngon yan is ano yan, yung ano ba yan, Darwin? Sumalinaw sa tao. Gusto ko sumalinawon sa tao. Ngani na masabutan kan sa tuya ng mga kababayan. Lalo na sa mga nasa jeep mo niyan. Nasa jeep mo niyan. Tabi. Lat ko na. Nawara so kuwang ko eh. Yan, oni. Oni po and oni po tabi and may mga signal na ganyan. Kuha na ini alangkaw na ini 150 kilometers yung gustiness. Yun mas makatakot eh.
Nakabandira na po tabi ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Cagayan, kabilang na ang Babuyan Island, Norte Sirangan na parte kan Isabela, Kaibaan Makunakon, San Pablo, Cabagan, Santa Maria, Dibilacan, Asin Palanan. Nasa iraro man kan signal number 1 ang Sirangan parte Kanapayaw, Kaibanan, Flora, Santa Marcela, Lona, Asin Pugtol. Yung mga lugar na nababasa ko sa oral daw po tabi na sa kuyang hilingkan mga bareta ta siyempre ta nasa radyo kita oral daw ang bareta iyo ang updated po tabi dapat nganyan so mga nakalista bagyo iyo ini ang mga halos tuturuom ko na yung mga lugar ta kasi tulong bagyo bagang sunod-sunod sunod-sunod na bagyo yaon dyan saka di ba? So mag-ingat na sana po so sa tuya na mga kababayan. Tadig diday naman ini maaginig sa tuya talampas yan. Yan si Ope lampas sa tuya nasa itaason maray. Yo. So pasalamat kita sa mahal na Dios ta kita po digdi sa Bicol. Pirang bagyo na nakaagi po dahil kita naapektaran. Si Christine lang. So mga pag-uran lang po tabi kita naapektaran. Pero sa Paros, iyon mas matindi po. An baha minakulpa man sana. Pero ang epekto kan kan na Paros na paspason gabos pati ang mga produkto lalo na kan sa tuyang mga paraom ayan makahirak mga paraom mataan apektado yan ang mga makahirak na kuan kaya kaipuhan po na kaipuanin tabang kan gobyerno pirmi o sa kabagasan sige anyways 18 minutos na po makalampas ang alas 6 nin pagka-morning digdi po sa intirong Pilipinas. Ang Legazpi City nagtukaw na po kasuhapon so bagong alkalde kan Legazpi si Mayor Alfredo Pido Garbin. Matukaw siya nin 7 months sa sayang posisyon bilang alkalde kan Legazpi. Dahil na kamo magparaharapot iyon na yan po tabi yung batas sabi kan Supreme Court yung explanation kaya nakatukaw na alkalde si Mayor Pido Garbin. So ang pangapunan po kan bagong alkalde na magkasararo yan ang sinasabi ko lingawan ta na po muna para mentras so politika po sa Marso naman magporoon ta campaign period ligawan ta na muna tawan tanin tsansa yung bagong alkalde kung ano gusto niya po tabing gibuhon para sa syudad kan Legazpi sa laog din 7 bulan tawanan tanin tsansa siya okay so ngali na day kitang iriwaldig di pirmi pero ngunyan ang sa kuyang diskusyon tabi about politika sa maabot na eleksyon o tadakulan may mga nakakaolay po tabi kita digdi na ano nga sir sisingay ang pinakamarhay. Sabi ko, bala na kamo ta. Ako sabi ko, bako ko man trabaho na mag-endorse ki kandidato ta. Ako baga sabi ko, broadcaster ako, bako man ako, kwan? Broadcaster po tabi ako, bako man ako politician. Kun apotonin do ako kayan, butuanin sa duwa, tangani na patas. Di ba? Butuanin do sa duwa, di patas. Iyan. Pero itataram ko sa indo Ngayon na day ka mo magpara-iriwal sa Facebook, sa barangay. Ang mga supporters, iyo po tabian masyadong na ngingidit digdi. Siyempre, takong supporters ka ni Isyam Ismael, mangingidit ka po tabi kung nadadangog mo, puro Geraldine Rosal. Kung supporters ka po tabi ni Mayor Geraldine Rosal, supporters po tabi ni Ismael, mangingidit man po tabi, puro nga G. Rosal, nadadangog ko. Oni na taka mo baga mga gurang na 18 anyos pataas na
18 anyos na pataas. Ngunyan siring kay niha, anitataram ko lang sa endo ta. May mga, maski pag nagpasiring kita, ngunyan gani po tabi, namahaw na ako ta, medyo, parang nagutom ako kasubago, namahaw muna ako before programa kita ngunyan na pagkaaga, may nag-arapot sa kuya. Anong iya sir? Si Sen nga pinakabaray. Sabi ko, o sabi ko, itatanong ko sa inyo, kung kamu po suportadores ni Mayor G. Rosal, yung sa iyang Vice Mayor, tapos po tabi yung 10 city councilors, isarabay nindo po sa balota. Kung kamu naman supporters ni Hisham Ismail, ni APG, yung saya po tabi na Mayor, si Hisham Vice Mayor ni Hisham, tapos po tabi yung mga city councilors, ibuto man nindo po sa 10. Dahil na ko magkuado man sa lado ni Mayor G. Sa lado naman po tabi ni Mayor G. Rosal, kung kamo po tabi supporters kan mga Rosal, gabos po tabi ito, i-street voting na nindo. Yo, nata po, nata po ta, siring kaya ng sinasabi ko sa indo. Inot, tabi, kung, alimbawa, gumana si Mayor G, tapos ang Vice Mayor po tabi, Vice Mayor ni Hisham, tapos sa 10 kagawad po tabi, mas dakol po so kagawad kan sa alimbawa dakol na kagawad yung nakalinyada po tabi diyan kay Hisham, iyo anang gana. Makahirak man po si Mayor G. Rosal. Nata. Kasi mas kitamaan gustong hagadon kan alkalde na mapirmahan para sa mga programa proyekto. Pero min kontra iyan ta kalaban yan sa politika dahil na kita mag-alog sa uwas. Lubos-lubos na nindo, gabos na nasa linyada, yun na po ang kuha nindo. Maski abo ka mo, para na sana po tabi kay Mayora, or alimbawa, supporters ka mo ni Hisham, para na sana kay Hisham. Di ba? Taday man po makakabuelo ang sarong alkalde kon ang vice mayor kalaban, tapos sa mga councilors kalaban. Dahil man po tabi yan makaka-implement din proyekto. Ta ang pag-iisip kayan, mga politiko bagaan. Ang pag-iisip kayan, so interest political ninda. Yan pinag-iisip kaan, napatunayan na nindo yan po tabi ngunyan na term of office na yun di ba? Iyo lang ang nagadon ko sa endo mga taga-Legazpi. Ako sabi ko sa endo bago man ako taga-Legazpi, digdi lang ako nagtatrabaho sa Daraga ay sa Legazpi for almost pirang taon. For almost po tabi 27 years na nagtatrabaho ako digdi sa Legazpi. Kaya aram ko kung ano ang sistema digdi sa Legazpi. Tapos, dahil man ako pwedeng dahil makiaram sa Indo, kami po nagdidegosyo digdi sa Legazpi. Bako man kami so sa arong ko, man sa residensya ko, Daraga ako. Pero, siyempre nagtatrabaho ka, yung bread and butter mo sa Legazpi, mas may pakiaram ka duman sa lugar kung saan yaon duman so bread and butter mo. Di ba? Sige, madalion sa nata, 26 minutos, lampas ang alas 6. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabon. Bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabon. Bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya! I-shield mo. Laban ng pati virus! I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado! I-shield mo. Pamilya protektado! I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV Call High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Tigdik kita sa onesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tatak Lagman, matibay na servidor. Governor Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang Alpay #1. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go first. Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go first. DJ Torrance on the mix. Alright, balik na ko digdi sa programa. Igwara kita ni the pira na ini 37 minutos na makalampas. Sige, sige. Okay. Okay. Pang bayad duman kisay sige mapapicture ako siramon pormada ko nganyan siramon ang pormada ko nganyan dyan pang rimate adi pang rimate. Sige. Anyway, so sabi ko sendo po tabi, uy, ako pala ngon malilingon ko. Malilingon ko si, ano yan, si Camille ngon yan. Sige, sige. Ok. Masoble muna ako kay Pipi nin ayos. Alright. Kailangan mo na formade. Ilingon ta daw ko ano man ang pait, ano man ang klase. Pang ano yan, pangninong. Pirang aldaw na sa nakita ko dyan. 40, 15, 40, alos 40, 41, ano? 41 aldaw, antes mag-Pasko. Mamundo ngon yan sa mga mamundo ngon yan po tabi. So, sa tuya na mga mga job orders diyan sa City Hall ta. Dahil naman talaga ipapadaw. Siyempre, puputulo na ito. Tapuson ko lang ining pigdidiskutir ko po. Yun na ang hagad ko sa endo na mga suportadores both party na street voting na kamo. Alimbawa, yaon kamo kay Geraldine Rosal. So, Vice Mayor si Alvarizo. Deka orgaring turoom so iba, aram ko sa napotabi digdi sa linyada ni Mayora si Sergigo Samuyang Boss, Sergigo Gigo Obido, si Lilian Ramirez, Alexander Howe, si ano yan, Ato Sconzi Ato Valladolid, tapos Bit Muñoz di Makulangan, si Tugang ni Gob, Ron Rosal, tapos sisay pa ito, Lilian Ramirez yun na, no? Iyan ang araram ko lang, pasensya na sa iba ha, kukuaon ko na sa nako na so. Tapos duman sa ibong
Sulima ata, si Hisham Ismail, yung Gutierrez, si Gutierrez, Konsehal Gutierrez yung Vice Mayor. Tapos, limang, ano yan, limang namangka sa ibang ilog. Yun po yan. Tapos, iwa pang iba. Di ka man turoom. Basta, ang diskarte nindo, tabi, tatatawan man kamo kan siyempre nin mga listahan. Kung kamo sa eleksyon, tatawan kamo kanin listahan. Ang gibonin do po, kung talagang supporters kamo kan Rosal, supporters kamo ni Hisham, ang gibohonin do po tabi, ang gibohonin do, i-street voting na nindo from top to bottom. Anong gustong sabihin? Mayor, Vice Mayor, susampulong konsehal. I-street voting na nindo ito. Okay? Tangan inadainin problema sumatukaw na bagong alkalde. Si Mayor Pido Garbin, matukaw siya, sundo man sana sa June 30, 2024. 2025. Di naman siya nagkandidato as mayor. Di naman siya nagkandidato. Siya po, second nominee ka na Bicol. Tangani na paratasan laban. Okay? So, sundo siya dyan. Tapos, siyempre, may mga kandidato naman. Bahala na kamo. Tako, ang boto ko dahil man makakounted. Yaw, anong gibuhon, anong gibuhon po tabi, dahil man pwedeng makakounted ang boto ko, tabako man ako butante digdi. Sus Marius po. Di ba? O, man kita butante digdi. Sige. Anyways, alat ko na may kwampalan kita digdi. May barita pa. Marita. Sige. Orat yan. Orat yan po tabi. Alat ko na 43 minutos na makalampas ang alas 6 ni pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Alat. Oops. Sa'yo na ito. Ora. Anapong ko nga digdi so kay puhang ko ha. Ora talaga eh. At yan na yung mga reports kan sa tuya ng mga pagiriba. Diretsuhon ko na muna ini. Okay? Ang pagurulayan tangon yan ta. Sabi ko sa ito ba, Christmas na baga? O ano lamang? Duman sa mga kwanta. Ako na sana. Gcash na sana. Gcash. Ngani na, dahil na magpara. Gcash na sana. Gcash na sana. Si Congressman Joey Salceda nagpasalamat po tabi alat mo na basahon ko ini ha. Basahon ko ini. Yung create act tabi na kuha na ini. Ano ba yun? Sa ina ito. Anapunta ha. Digdito. Yan, o nina. Nangapudan po si House Committee on Ways and Means Chairman Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Sa Senado na ipasar naman ang propistong magtatao sa Manila bako ini. Sa Manila Electric Company, din panibagong prangkisa sa susunod na 25 taon. Sabi po ni Salceda, kami naran sa Senado, matapos po na amindaran sa ikatulo asin ultimong pagbasa kan Kamara and House Bill number 10926 ang propistong tawanan liwat din prangkisa ang Meralco. Sigon po kay Salceda, lalaoman na ang serbisyo kan Meralco asin dakulan may tatabang kini sa pagbaskog po kan ekonomiya. Sa katunayan,
Sigon kay Salceda, kung ang gabos na power supply distribution utility sa nasyon, magiging kasing tibay daw kan Meralco, siyertong makakaokitan ng dagdag na 204.29 billion na net gross value sa kada taon. Tirandoon pa ni Salceda na susog sa pagripasok kan Kamara, nagluluwas na nasunod kan Meralco asin na utob ang mandato kay ni asin ang tinalaan na sa presenteng prangkesa kay ni. Yan. Ayos. Lada ka mo. Lada ka mo. Para si demo yan madidiharan na si Kong Joey talaga. Kaya nga ni UN Chairman kan House Committee on Ways and Means. Kaya po ang Chairman kan saro sa pinakapuderisong committee yan sa Kamara de Representantes. Ang House Committee on Ways and Means, siya po ang naghahanap kan pwedeng mapagkuhaan ng pondo kang gobyerno. Ang paragastos naman sa Committee on Appropriations. Di ba? May tagahanap nin pondo, may paragastos kan pondo. Yan. Ang problema kung nasobrahan sa gastos, nasobrahan sa gastos, paano pa? Di ba? Kung nasobrahan sa gastos, paano pa? Ayun yan ang problema tangon yan. Di ba? Kaya sabi nga ni po, tabi, kay po handaan na kwante ini. Kay po handa po tabi na yung arigda nila. Loy-loy ang paggastos para duman sa mga inaapod niya to digding ano ini? Mga flood control. Sabi ni BBM. Talaga ngayon dahil lang sa katindikan tubig, dahil lang niya sa climate change. Dahil naman niya kinayakan sa tuyang mga may flood control nga. Iyo, dahil man nata nagsuhay na dahil flood control. Igwa bagata sa kadakulan po kang ginastos. Kan gobyerno, trillions of pesos ang ginagastos sa mga flood control. Bako billion, trillion. Dakulang dan otang tangon yan dahil lang sa infrastructure projects mostly kayan mga flood control. Kaya dahil man kita talaga, dahil man kita nakikisuhay na daing flood control nagginibo sa gobyerno. Igwa po. Ang punto lang digdi po tabi, kung tama, so pagkakagibo kan flood control, diit sa na po tabing baha, nagguruba. May flood control ka po tabi na bukan man kabilya sa binatang. So, screen kan tindahan. Saka, sabi ko sa indo, tangani na makusog ang flood control nindo, tayan bakal pa ito, nararaot ito, sasanay man sana. Kung rin nindo kayang bakal, so, pibubugtak baga sa manok, sa kulungan kan manok, so green bagang plastic. O yan ay bugtak nindo, tayan, di yan po napuputol. Di yan natutunaw, ta plastic yan. Di makusog-kusog lugod po ang pundasyon kan semento, duman sa mga kuwan. Barato pa. Makakagulpi pa kamo. Di ba? Makakagulpi pa kamo ng dilin siya po, nata. Kasi barato so screen na ibinugtak ninyo sa irarom na sa simintuhan kan flood control. Dahil naman ito kaya po tabi magastos nin kabilya. Nata nakapagtanam kita. So mga flood control baga nindura man mga kabilya. Nata yung mga kabilya. Ayaw man ito. Biyot nga sa nang ito na ugat din kabilya tapos na. Takon ayon mga kabilya, mas kanong kusog po tabi kang kundi yan mararaot. Alat mo na ta, 15 minutes lampas sa lasais. Kuwantang na po tabi ang report. Sige, siya kabahaging Nestor Kagitla. May report. Proyekto ng asphalt o pag-asfalto sa kalsada sa kahabaan ng Davao Oriental Coastal Road na kompleto na ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Please come in.
Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highway ang mga critical na seksyon sa Surigao del Sur sa Davao Oriental Coastal Road upang higit na mapabuti ang koneksyon at kaligtasan sa kalsada kasama ang mga hangganan ng Caraga at Davao Region. Sa ulat kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Mindanao Operation Eugenio Botspipo Jr., sinabi ni DPWH Regional Office 11 Director Joby Cordon na ang apat na lane 2.21 kilometer na seksyon ng kalsada mula hangganan ng Surigao del Sur sa baybayin ay nagpapatibay ng buhay ng serbisyo ng infrastruktura ng kalsada at nagbibigay ng pinahusay na karanasan sa paglalakbay para sa mga residente at turista sa lugar. Ang asphalt overlaying ay ginawa sa Davao Oriental Coastal Road ay isa sa mga malaking aktibidad sa mga kalsada upang pahabain ang kanilang siklo ng serbisyo ng pangangailangan para sa rehabilitasyon at muling pagtatayo. Ipinatupad ng DPWH Davao Oriental First District Engineering Office kasama rin ang proyekto ang pagtatayo ng Portland Cement concrete pavement na naka-install na may mga kanal ng linya at mga palatandaan ng babala bilang mga tampok sa kaligtasan sa kalsada. Ang proyekto ng overlay ay ng aspalto sa kahabaan ng Davao Oriental Coastal Road ay nakumpleto sa halagang 96.49 milyon na pinunduhan sa ilalim ng General Appropriation Act 2024. Mula sa DPWH Central Office, Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Alright, maraming salamat kabahaging Nestor sa report. May saro pa si Mar Rodriguez. Aabot sa 53,000 na empleyado sa Metro Manila ang makakatanggap ng 268.5 million pesos na halaga ng tulong pinansyal ayon kay House Speaker Martin Romualdez. Mar Rodriguez, may report. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. 53,000 na empleyado sa Metro Manila ang inaasahang tatanggap ng 268.5 million pesos na halaga ng tulong pinansyal sa ilalim ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ang maito ay pawang empleyado ng mga mall at empleyado na at tenants ng malls sa Kalakhang, Maynila. Sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez, inulunsad ang AKAP Mall Tour para mailapit ang ayuda para sa mga tamang benepisyaryo nito. Ayon sa House Speaker, ang AKAP ay epektibong sagot ng gobyerno sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagtugon sa pangangailangan ng mga ordinaryong Pilipino. Ang hakbang na ito ay pagdepensa na rin ng Kamara de Representantes sa AKAP sa harap ng mga balak ng Senado na tanggalan ng pondo ang programang ito sa ilalim ng 2025 National Budget. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Mar Rodriguez sa report halidyan sa Kongreso. DWGO Live Report. Gulping Pondare. Kasod mga ni nagkuan man kita duman, tinabangan ko so ano yan, taalo yun yung payout duman sa educational assistance. Aram din do, iyan na, educational assistance. Sabi ko ba kasi do, dahil man kamong dapat na pasalamatan ka, pero mero iyan, buwis yan niya to. Ako, napag-isip-isip ko na, kaipuhan man na, kwaon talaga, nata, kasi, taxpayer baga ako, at least, imbis na masabulsa kan magkapirang mga buhaya sa gobyerno, di napakinabagan lamang kan aki ko so pigbayad ko sa gobyerno, di ba?
Diba? Napakinabangan. 10,000 so educational assistance. Yung Ako Bicol yung Ako Bicol. Sa barangay iyan eh. Sa barangay. Actually, duman sa barangay, piglibot iyan. Tapos, suaki ko kino. At nag-eskwela baga, nursing. O ngunyan, nakasabay sa financial assistance sa barangay sa Ako Bicol. So, nag-pay out kaso hapon. Nag-pay out. 10,000 baga, di pangdagdag duman sa tuition fee. Sa yan 10,000 po tabi, sinsilyo pa man sa na yan duman sa pang tuition man talaga. So, man, kaya ni assistance, bako man yan po tabi, ano yan, bako man yan po, sasaluhon kan gobyerno pangbayad mo. Iyan po, pandagdag duman sa pang tuition kan aki mo, tapos pang guro gastos baga, 10,000 is 10,000. Kulaon yan, okay? Pero, sabi ko sa Indo, so mga nakaresibi ka yan, wala po kita nin utang na buot sa sisay man ng mga politisyan. Tayan po, sabi ko sa Indo, buwis yan niya to. Sabi ko sa Indo, ako, mas maray na ako man yan po tabi because makabawi man lamang ako sa bigsisingil sa kuya kang gobyerno bilang Pilipino, bilang nabubuhay digdi sa Pilipinas. So at least igwa at least po tabi nakakuha 10,000. O di kuha na baga dit na sa nasukulang sa tuition fee, yun mo yan. Patapos na eh. Patapos na. Tamang-tama, nag-pay out. Pre-finals pa lang kanaki ko. O, di mo pwedeng day mag-exam. Pre-finals, di mo pwedeng day ka mag-exam. O, nag-exam muna. Kaya ako na po tabi, so nagpadagos. Kaya medyo naaloy-aloy ako sa hapon. Nagada ako digding alas 11, lampas alas 11 sa istasyon. Nakabalik ako digdi, alas 2 sobra. Dahil pa man alas 3, mga 2:30 gayon. O takay po ang kung asikason, sayang mga 10,000 bagaan. Pero sabi ko sa Indo, dahil akong utang na buot sa Indo. O tayan po, pundo iyan kan gobyerno, dahil pinagtatao talaga sa mga nangangaipo. O sisiman ko niya dahil nangangaipo. Ako nagkakuan. Sagin-sagin kaya nakuan. Maski pa yan 1,000, kuwaon ko yan, nata, kaipuhan yan eh. Abo nindo kay 1,000? O, digdi na, tawan sa ko. Kaipuhan ko ang 1,000. Pero atron ko po, daya kong utang na buot sa sisayman na politician, kundi iyan po tabi, naibabawi ko lang, so ipinagbabayad ko sa gobyerno taon-taon. Okay? Nabuis. Sige na. Maparam na ako digdi 1 minuto antes mag alas 7. Nin pagkaaga ini po an 1FM 88.3 Tingog din Barangay sundo pa kita alas 8 nin pagkaaga. DWRL Bareta alas 7 masunod na.